Kubi bethuna sibona uMangwabe Mseleku ekhala xa siboniswa into ezawudlala kuThando Nesithembo Uncut i-episode yesibini. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now uMangwabe ayingomntu sifane simbone ekhala bethunani. I think kuThando Nesithembu ndimbone kanye ekhala apho ke wayenceda umntana wayekhubazekile esokola engahoyanga ngutatakhe bengathi bayasokola nomama yakhe, so esiya phaa ke ebaxhasa uMangwabe. Ndambona ke ekhaliswa yiloo situation yaloo mntana, but ngezinto zakwaMseleku zange ndambona ekhala. But ke ngoku apha kule preview into ezawudlala kuThando Nesithembu sibona uMangwabe ekhala xa ebethetha noMawande. uMawande embuza ngale nto yoba esithi uzawuhamba, kutheni ehamba inxeba kufika wife number 5. uMangwabe uyachaza ke uba heyi icons ityaye nabethunani nguye ovashu, so yiloo nto ke ehamba. Yambuza ke nedirector uba uziva njani ngoku esendlini yakhe entsha. Wathi ke uMangwabe u-at peace, usexolweni, meaning usexolweni ngoku kuba engasekho seMzumbe. Nawo besikhe sava ke bethunani uba ingathi vele eMzumbe bebengasahlalisananga kamnandi amakhosikazi la abepha, njoba njengoku sekukhangeleka ingathi nguMakhwela lo wenza abantu bafune nohamba eMzumbe. Kuthiwa hayi vele kakade bebezifuna iindawo zabo ezingaphandle kwapha eMzumbe. And then ke ngoku uMangwabe yena into ayikhalazelayo edibene noMakhwela yinto yoba esithi uTata Mseleku wenze isithembiso kuye uba angekhe aphinde athathe omnye unkosikazi emva kwakhe, ugqibelisile ngaye, enguwife number 4 ke phofu. Andiyazi ke inoba inantoni into yoba ngunkosikazi wokugqibela kwisithembu, senihleli niba yi-4 kakade. So xa kumntu we-5 like ithini ibenefit yoba ngokugqibela, funyanwa ntoni? Njengoba sede athi yena njengoba azabe engena nje uwife number 5 yena uzabe ephuma, so usamile kuloo nto leyo. But I feel like ingathi ikhona nenye into engaphaya, sozithenga nje le nto kaMakhwela qha ekubeni koba wena ufike sekukho abantu abathathu phambi kwakho. Sizawuva kule iveki i-episode yesibini izawube ingoMangwabe. Besiyibonile ke mos le yokuqala ibingekamakhumalo. Na uTata Mseleku ke kudala ke wamane ekhalaza ke kuThando Nesithembu ngento kaMangwabe uba yho uMangwabe like abantu xa kuxatyanwa umntu alala enxibe uthayithi. Waphendula ke nakuMangwabe okanye waziphendulela wathi yena xa equmba uqumba yonke indawo, akanguye loo mntu lo uzawuthi equmbile but kwezinye indawo angaqumbi. So sawubona ke kulo lwehlanu uzayo bethunani uba ithini into. Indlu yakhe ke intle kakhulu bethunani, intle indlu yakhe. Niyayibona nantsi ipicture sayibona pha ngaphandle. I'm sure ke xa kuqala useason 9 baza kwenza i-tour yezindlu zabo, nguye nguMayeni kunye noMakhumalo. Na uMangwabe ke yena noMayeni bazithengelwe izindlu, uMakhumalo yena uzithengele ngokwakhe kuba ke echaza uTata Mseleku uMakhumalo uyasebenza wenza imali, so funeka abe nento azayikhomba ke ngemali ayenzayo. Anyways, enkosi kakhulu ke bethunani ngothi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nani nicinga ntoni ngayo, nicinga uba uMangwabe uzawuhamba nyani, and njengoba ehamba nje ingabe uhanjiswa yile nto kaSam ke qha okanye zikhona nezinye iingxaki ebebehleli benazo kakade. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.